Nyob zoo, ntawm no yog ib tag kis sawv ntxuv ntawm lub txab 30. Ntawm no yog peb cov ntxhais Hmoob nyob Xaus Hais. Tag kis no sawv ntxuv puab txog tuaj ntau, nyaj tuaj ob peb tug xwb. Peb moog tư vấn quảng cáo ib plag rua peb nyaj hauv. Peb tug muam los sis yog tug nkauj Hmoob xeem Vaj lub npe hu ua dlaab tsi no ne? Qha koj lub npe rua peb sawv dlawg paub ne. Tus hluas nkauj no tas nwg lub npe hu ua tsi muaj npe no. Tab kuv paub nwg yog xeem Vaj nyob rua lub zos Xoo Hais. Xyov tes muaj tug hlub tsi tau tab yog leej twg xav laj kue no, nwg lub nick Face hu ua Paj xeem Vaj, tab tsi muaj npe. Tus no yog peb ib tug cauv Hmoob xeem Hawj, nkauj Hmoob Xoo Hais. Koj lub npe hu cas ne? Qha npe rua peb sawv dlawg cov phooj ywg tau paub na. Tus no yog peb ib tug cauv, nwg nyuam qhuav hlub hlo xwb, txaj muag zog tab sis nwg lub npe hu ua Moo no, nwg yog xeem Hmoob Hawj nyob Xoo Hais. Tsi tau muaj tug hlub, peb leej twg nyam no laj kue rau nwg na. Tus no yog peb ib tug hluas nkauj Hmoob Vaj hab, nwg lub npe hu ua, lub npe hu cas? Txeeb xeem Vaj nyob Xoo Hais. Tes muaj hluas nraug tau tab yog peb leej twg tsi tau muaj hluas nkauj no peb nrhav los nwg hab. Ua tsaug ntau. Peb ib tug nkauj Hmoob, noog npe hab xeem. Nkauj Hmoob, koj npe hab xeem hu cas? Peb ib tug hluas nkauj no txaj txaj muag mej hab, nwg tas nwg tsi paub no, koj xav li cas? Nkauj Hmoob, nkauj Hmoob koj npe hu li cas hab xeem hu li cas ne? Hab peb cov npawg hab peb xav xav paub lawm. Cov no yog cov nyob nyias hlub xwb, leej twg twb txaj muag tsi tau muaj tug hlub li na. Mej leej twg nyam mas leej twg tuaj laj kue rau peb lub zos nyob kag rau xyoo no 2019. Tus no nkauj Hmoob Hawj. Hluas nkauj koj lub npe hu li cas? Hu ua Hua, lus Hmoob hu ua Paj no, yog xeem Hmoob Hawj. Tes nws muaj hluas nraug tau tab sis mas pum nws nrug ib tug nyuag tub zoo nraug kawg hab tau lawm pob. Peb tsi tau paub tes nws muaj hluas nraug tsi muaj. Hluas nkauj Hmoob xeem Kwv. Hluas nkauj koj npe hu li cas? Hu Hais no, Hmoob xeem Kwv nyob rau peb lub zos Hmoob Xoo Hais. Zoo nkauj them, peb leej twg nyam hab xav hlub no peb ho tuaj kag rua lub txab 30 xyoo 2019 no tuaj laj kue rau nws. Zoo nkauj kawg. Hluas nkauj Hmoob Hawj. Hluas nkauj koj npe hu cas ne? Laj xeem Hawj nyob rau peb lub zos Xoo Hais. Ib tug hluas nkauj nyuam qhuav hlub hlo, tsi tau muaj tug hlub li. Nkauj Hmoob tawm txhiab 2019. Leej twg xav hlub hab xav paub txug nws no, qha koj lub npe rua peb sawv dlawg. Tus hluas nkauj no nws tas nws tawm puag thaum 2016 no tab txeem txaj muag yam li cov nyob hlub hab tsi paub tes yog zoo li cas li lawm. Tab nws tsi paub tab kuv paub nws. Nws hu Xaw no, nws yog xeem Hmoob Hawj nyob rau peb lub zos Xoo Hais. Zoo nkauj kawg, leej twg nyam mas tham. Tus no yog ib tug hluas nraug, nws tsi tau muaj người yêu tab sis mas nws muaj hluas nkauj lawm. Peb leej twg xav laj kue no, Nyob tog ob peb hnub nws tuaj nrhav. Tam thawj xaus li nuav xwb. Ua tsaug ntau rau peb sawv dlaws pab koom vuv, peb xyoo txhob kuam muaj zoo na.